Utari, sorot matamu bagaikan cahaya rembulan yang selalu menerangi hatiku, Dinda. Kanda, mendengar suaramu bagaikan wartel bahagia, membuat bunga-bunga yang sudah layu seakan bisa bersemi kembali. Tetapi Kanda, percayalah akan cintaku, Utari. Cintaku hanyalah untukmu, Tari, dan untuk selamanya. Apakah benar Kanda mencintaiku? Banyak orang yang bilang kalau laki-laki suka mengobrol janji. Utari, kalau kau tidak percaya, dengarkanlah sumpahku. Jika cintaku terbagi dengan wanita lain, aku bersedia nyawaku terenggut dalam perang Baratayuda. Kanda, you
Angger. Kelihatannya Angger Prabu Duryudana marah besar dengan Pun Bopo. Ayolah, Angger. Kita selesaikan perang Baratayuda ini. Paman Haryo Sengkuni, apakah paman bersedia mati untukku? Kanti ikhlas Srimanah Kulo, saya bersedia, Angger. Ah, gombal. Aku tidak percaya. Sudah banyak janji-janji dari Punggawa Hastina, tapi semua omong kosong. Tidak ada buktinya. Nadia namung pinalang liring kemawon pun bopo sampun tanggam ger anak Prabu Duryudana. Bahwa kemarin anak Prabu Duryudana jelas tertuju pada engkeng bopo ger. Tetapi ketahuilah ger, saat ini pun bopo sudah menyiapkan strategi untuk membunuh para Pandawa di Perang Agung Baratayuda. Pun bopo bakal menggelar strategi perang yang bernama Cokro Biho. Saya yakin dengan strategi perang Cokro Biho, Pandawa akan mati di Perang Agung Baratayuda, Ger. Apakah benar apa yang kau ucapkan, Bopo Durno? Sekarang juga, ku perintahkan Bopo Durno untuk membunuh para Pandawa. Kuserahkan kemenangan Baratayuda kepadamu, Paman. Baik, Ger. Ngestakan dawuh. Janoko, lawan kue Yai Werkudara. Wonten paring adawuh Koko Prabu. Wah, opo clideng kakangku. Saat ini Kurawa sudah menyiapkan para senopati-senopatinya di perang Baratayuda. Lihatlah, Paman Durno sudah menggelar perang Cakrabyuha. Oleh karena itu siapkanlah bala tentaramu, Werkudara Arjuna. Sendika ngestaken dawuh. Wah, ngestake dawuh.
Dinda. Kanda datang, Dinda. Kakanda, jangan katakan engkau pergi, Kakanda. Aku tak sanggup kehilanganmu. Semua adalah tugasku, semua demi kebenaran. Dinda, mengapa engkau memalingkan wajahmu dariku? Aku tahu, Kanda. Semangat jiwa kesatriamu selalu mengalir dalam darahmu. Membuat Kanda selalu ingin maju untuk berperang. Tapi, Kanda, perlu Kanda ketahui bahwa saat ini aku telah mengandung putramu, Kanda. Apa? Sekarang kau mengandung putraku? Benar, Utari. Engkau sekarang mengandung. Benar, Kanda. Aku mengandung putramu. Terima kasih, Utari. Terima kasih. Aku yakin kelak putra kita akan terlahir menjadi seorang kesatria sejati. Dia akan seperti ayahnya. Dia akan seperti eyangnya. Dan putra kita akan menjadi seorang pemimpin yang hebat. Di tangan kanannya akan memegang pedang kemuliaan. Dan di tangan kirinya akan membawa busur kebijaksanaan. Putra kita akan terlahir menjadi seorang kesatria yang luar biasa. Sumitro. Ada apa, Sumitro? Adikmu Sumitro menghadap Kanda Abimanyu. Ketahuilah, Kak, saat ini Paman Prabu Puntadewa terjebak formasi perang Cakrabyuha. Menurut Wo Prabu Kresno, hanya Kanda Abimanyu yang mampu menyelamatkan Wo Prabu Puntadewa. Apa? Paman Prabu Puntadewa terjebak dalam perang Cakrabyuha? Keparat kau, Kurowo. Keparat kau. Yayi, siapkan keretaku Kiai Utan Mas. Tak bedai dewe Cakrabyuha. Tidak, jangan pergi, Kanda. Jangan pergi. Aku tidak mau Kanda pergi berperang. Utari, ada apa dengan kamu? Aku seorang prajurit, Utari. Aku seorang prajurit. Sudah kewajibanku untuk melindungi bangsa dan negaraku. Ini semua tugas suci, Utari. Seharusnya kamu bangga karena aku menjadi seorang kesatria sebagai pelindung rakyatku. Maafkan aku, Utari. Maafkan aku. Aku harus pergi untuk menyelamatkan Wo Prabu Puntadewa. Aku harus menyelamatkan Pepunden Para Pandowo. Tapi aku selalu teringat sumpah pralayamu, Kanda. Tidak. Jangan katakan itu, Utari. Jangan katakan itu. Aku tidak mau kehilanganmu, Kanda. Aku
tidak mau. Jangan Kanda. Katakan itu lagi, aku muak mendengarnya. Utari. Tidak. Aku juga tahu. Aku juga tahu, Utari, bahwa sumpah itu selalu membelenggu hidupku. Siang malam aku memikirkan sumpahku itu. Tapi ku akui, itu semua kesalahanku. Dan aku harus menebusnya saat ini, jangan Utari. Jangan pergi, Kanda. Aku mohon, jangan pergi, Kanda. Selamat tinggal, Utari. Aku tetap akan menjalankan tugasku. Jaga dirimu baik-baik, Utari. Tidak. Aku harus pergi berperang. Tidak. Menyelamatkan saudara-saudaraku. Jangan, Kanda. Kanda Abimanyu. Mudar kowe Abimanyu. Celorong tumbak botol dadamu. Yayi. Yayi. Yayi Sumitro. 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 Adikku. Adikku. Cinta. Sumitro. Sumitro. Kau meninggalkan kakakmu, Sumitro. Keparat. Keparat kau, Kurawa. Hei, Kurawa. Maju bareng tak kokop getihmu. Ayo, kita
Mati tenang saiki aku. Aja ninggal anakku. Aku parat kowe Kurawa. Aduh. Papa, anakku. Anakku. Mati telah anakku.